katonyo tanah dak basurek dari Pak Wali situ, eh. Pak Wali, oi, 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 oi. Tasabuik bana Simpang Ampek dalam daerah Payokumbuah, tanamo pulo Simpang Tigo, Arak ka Kida, Batang Tabik, Bukik Sitambuah, Tanjuang Aro, baranti awak di simpang sabab dek ari. Ujan rinai niaik ati ka Payokumbuah dek Yonda. Badan lah basah kironyo ujan sampai patang, Pak Wali, oi. Putra Batih jo Putra Batang, Bang Junan dangakan melah, Mak. Bamulo rumah ka dibuek, dibali tanah tapi laku, rumah rancak potongan tigo, balantai ubin bakarami, ka tampek tingga salamonyo, ka diuni pagi jo patang, rupo malang tibo dek denai, ruponyo tanah tak basurek, izin bangunan tak kalua, pitih abih rumah tak sudah, ka diuni dilarang urang. Iyo, oi, Abang Junan, oi. Op, sabanta sini dipapanjang juo lagu iko dari Abang Junan sarato jo Putra Batih. Oh, sayangan dia. Naiak jo si Sanabulai, yo. Pantunnyo gadang aia di Situjuah, yo. Ah, itu kandak, yo, dari Bang Junan. Op, Bang Juari. Kandak siapo dulu? Kandak Putra Batih dulu, beko Sri jo naiak, yo. Nah, gadang aia di Situjuah, yo. Putra Batih, oi, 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 oi. Gadanglah aia di Situjuah, gadang ka mala dibandakan ka lakuak, ka sawah urang ka tabek, cicilah kain nan tangko, tangah ilaman di sinan, indak ka gumpo kok gumpo, mandaun dadok, dadok sajunjuang jo durian, durian bataruak mudo, Abang Ucok. Abang Junan nan rancak ati, galak ka mala digambakan, oi ka kayu ditaratupak, oi ka kitab dibaco malin, oi ka batin ka tapak tangan, oi di sinan Bang Junan indak ka lupo, oi kok lupo harago lalok, lalok jadi buah rasian, oi tasintak takana juo. Iyo, oi, oi, nanakan. Op, sabanta Sri, yo. Dipapanjang juo lagu iko dari Bang Juari, yo. Cuman pasan tadi nyo Bang Yori, karena dak basurek tadi, tolong pantunkan baliak, tapi Pak Haji Anas ujuang pantunnyo. Pak Haji Anas ujuang pantunnyo. Kok lai kaluri per tu, eh? Kan itu tadi, eh? Ah, yo, Pak Haji Anas ujuang pantunnyo. Kok lai kaluri per tu, yo. Naiak, eh? Abang Yori, Tasabik bana Pak Haji Anas, Simpang Ampek dalam daerah Payokumbuah, tanamo pulo Simpang Tigo, arak ka kida, Batang Tabik, Bukik Sitabuah, Tanjuang Aro, baranti awak di simpang sabab dek ari. Ujan rinai niaik ati ka Payokumbuah dek jo Honda. Badan lah basah, kiroknyo ujan sampai patang. Damarajo. Pak Haji Anas dak Damarajo doh, Pak Haji Anas ujuang pantunnyo. Lai kaluri pernyo beko, abih tu bana, kadak dari ari. Selamat datang, Daan yo, Daan itu pulo, sarato jo Dabuyuang yo, di balakang yo. Biasonyo Siriang jo Abbas, yo. Bamulo rumah ka dibuek Pak Haji, oi. Dibali tanah tapi labuah, rumah rancak potongan tigo, balantai ubin bakarami, ka tampek tingga salamonyo, ka diuni pagi jo patang, rupo malang tibo dek denai. Ruponyo tanah tak basurek, izin bangunan tak kalua, pitih abih rumah tak sudah, ka diuni dilarang urang. Iyo, oi, Abang Ucok. Op, sabanta, Sri. Ko kato gaek gayuang basabuik nampak dalam pantun ko, yo. Bapantun ciek, nak, nak. Ah, dipapanjang lagu iko daun Sri, yo. Oi, Yori kawan ambo. Ado, yo santiang bana pantun Yori tu. Ado baliaknyo dek ambo, yo. Danga dek Yori, yo. Rumah makan di tapi jalan, Yori. Bamerek Rana Baru. Tampek makan urang basamo. Oi, Yori kawan ambo, yo. Kuali lamo lah batinggaan, Yori, yo. Dek arok mandapek pariuak baru. Ah, sayang saketek, tungku tu banda nan dak amuah manarimo, yo. Pasan di Pak Ji, yo. Pat, dak bapan? Ah, yo, dipapanjang do di Dapapon, yo. Guru ambo sampai di siko, yo. Ah, dek duo tigo lapiak takambang, ambo silau pulo lapiak nan lain dulu, yo. Pasan dari Dapapon, yo. Ah, alah, sih. Naiak siri satangah bulai dulu, yo. Baru tikam dek isur bako kadak dari Putih Gawang. Naiak dulu satangah bulai. Apak Wali dari Situjuah mah. Dek Abang Ucok lai kamari. Putra Bateh jo Putra Batang, Uda Malano dangan Kamila, Pak Haji Anas baitu pulo, denai loyang perak basapuah, kok sasuai bana di jari kanduang, kok anggan malakehkan. Iyo, oi, oi, nanakan. Yolah, sasudah sasari tikam dek Surya. Kandak dari Putri Lawang, yo, jo Putra Lawang, jo sarato jo Datuak Baju Putiah, yo. Isur naiak, yo, sanabu, yo. Putri Lawang, oi. kok di batin denai, basisiakan mungkin manjadi. Buah dandan niaik kok indak, jadi lansuang dek kanduang, manjadi utang, utang kok indak, ka babayia dicaliak bana, buku harian, buku harian lah ilang pulo. Nan akan kubuek. Ini lah dak, sudah itu. Di lagu nan lain kito papanjang lah. Manati ya. Kito seling je papanjang. Dek Putri lah cubolah dana. Putra Bateh baitu pulo, Datuak Bajau Putiah dangakan kini. Kok tahu kami ka mamabuak, indak diaja bapandangan, pandangan lapeh ka siang manggalam, batanyo darah ka bangkai jantuang, niaik kok indak jadi lansuang, oi dek kanduang manjadi utang. Utang kok indak ka babayia, dicaliak bana buku harian. Jo nan kanduang ka namo cegak, iyo, oi, nan kanduang. Yolah, Sur, Rapli, yolah panjang lagu iko, ya.